Ecco, ok E' andata Puoi lasciar accesa come te pare Che bella videocamerina Che bella videocamerina Aspetta, eh Dai Fabrizio Oh come vi dicevo Potete andare bene o male dove volete Però Mantenendo poi una scia per riuscire ad andare via dritti là Vai Fabrizio Segui pure la scia di Cosimo se vuoi Eccolo Ci siamo, ci siamo Buon arrivo Buon contro Buon contro Buon contro Grazie Lasciate andare Lasciate andare Aspetta Mamma che bella È serfo questo È uguale Se uno lascia andare È bellissimo È il dopo pranzo, eh Madonna Dopo pranzo proprio La senta un po' Ma sto muro ha una goduria io Sì, no, è bella Mamma che bella Mamma che bella È serfo questo È uguale È uguale Se uno lascia andare È bellissimo È il dopo pranzo, eh È uguale Dopo pranzo proprio La senta un po' Ma sto muro ha una goduria io Sì, no, è bella Aspetto io Poi dove ci si ferma Ah, ma andate dove sono loro Ah, però Cosimo sta racchettando a piedi, eh Certo, insomma Posso camminare ragazzi Adesso Ah, non me lo ricordo Ma tu mica l'hai mai fatto Chiamata per Francesca È buona rende È buona rende È buona rende È buona rende Alberetto time L'ho capito dove salta Fantastico Che cazzo È bella dico Sì, grazie Abbiamo avuto fortuna Vai, vai Tieni là su Sì, grazie Grazie.